jora kaisho kami amchayo shanja kalaikino hariken eba chati muchakmani pailaya hoileya chung ferangkuri a jorawo haini bakai manakni jorano borokni langmawo ohor jilaino pohor funugo fia jora slaijakmani fero tabuk hinki katal jorani tang shepni bishintei tabuk chati rok kamanani lamawo ya prishaka haibano moituni mariwo tabuk bokathangno ko opohor te ashal rok Ketal acai songrok uwan sugui fano mania jora kaishawo chung ferangni pohor korino tongoi faimani chini langmarok sanja kalaikino nukhungni okra chakra rok chati muchungui dofra kafra onglayo chati thok dana kuchung khlaina doshi shotona o samgrok bebakno jai ke naichomi khlaijago aboni ulo horkotra rogoi muchung baimani ulo chati dik dikni pohorno nokno mojangri uiti sawo kamini hani nok sonni nukhungtei noklawo chati muchungui kuthumui koklam salaimarok tabuk bokebo no moitu mandiwo jerai khonai rok chati mujungui rungsrungo amjok mungni bagai tiar onglayo bumarok no kantiwo maimu songo keboba horkuthuk kuthuk thantitago risubo no barwatini jorawo chati mujungui no katilayo jongferang kri phano chati di pohorno borokno fanriwi toniwo horkuthugo lama himna bagai sakchayarok no thangi nainani bebak no homsang bai mangno thanglai suklai jago ashok simia horkuthuk kuthuk ke chati mujungui Acai acuni khugo kerang kothoma khnalaiba tabuk jora slaijakha dolini simi kami beba kono chung ferang sogika light inverter rechargeable lamp te mobile ni torch rock se borokni langmono khlai snapka haini bagai tabuk chati homsang kamaruk ongkha tabuk kobang kokni nukhungo no chati nok besero snal kasangjak tabukni ketal acai songrok kobang no chati ma mojungya kho borokni thaniwo hinke o chati rok tabuk laibumani kaisa manaise obono Kecam toke te acai acuni khukni kerang kothamawo simi se mojangjak siwo jesuk tang shepni jorao phano chati rok chini khawo judano thai snamo fer ongkha obo pohor simia obo ongkha jora kaisani thangai tongani choba noknu khungni halokte khakamungni mari jora bai baksa chini borok rok sakangai thango slaijago langmarok slaijago tang shebrok fia mukumu hinke slaijakliya chati di pohor tabuk nukhungo kri phano fia borok rokni muituni mariwo hinke tabuk bo kuchung nokho Bureau Report News Now